шөкөр, нескә билкәйҙәрем тырышҡандар, ҙур урожай бирҙеләр, уңыш бирҙеләр. Уңдып, хәҙер шуның йолаһын итеп, бал йолаһы күрһәтергә, балаларымды, туғаннарымды, күршеләремде саҡырып, балдан ауыҙ иттерергә йыйындым. Эй, бауырһағымды баллап ҡуйҙым. Ҡоймағымды баллап ҡуйҙым. Сәйем дә ҡайнап сыҡты инде. Хәҙер килеп тә етергә тейешләр үҙҙәре. Эй, эй, Хоҙайым, ой, килеп тә еттеләр. Аллаға шөкөр, үтегеҙ, балалар, үтегеҙ, балалар. Ой, күстәнәсләр белән килгәннәр. Күстәнәсләр, рәхмәт, күстәнәсләр белән килгәннәр. Һаумыһығыҙ, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ, балалар, һаумыһығыҙ бөтөнөгөҙ ҙә. Күстәнәсләр белән килгәннәр, ҡоймаҡлар тотоп килгәннәр. Эй, Алла. Һаумыһығыҙ. Хәйер, рәхмәт. Иттереп, утырығыҙ, утырығыҙ, утырығыҙ бөтөнөгөҙ ҙә. Клараҡайым, күршекәйем ҡорот алып килгән. Һыйырым быҙауламағайны, бигерәк әйбәт булды, балалар. Әйҙәгеҙ, бөтөнөһөнән дә етешегеҙ. Зифа киленкәйем, ярҙам ит. Самавырыңды. Самавырым ҡайнап ҡына тора. Әйҙәгеҙ, бөтөнөһөнә дә етешегеҙ, балалар. Етешегеҙ. Эй, Хоҙайым, Раббыҡайым, Эй, өлгөрҙөк, нигә? Тырыштым, балалар, һеҙгә ауыҙ иттерергә тырыштым. Әйҙәгеҙ, тамаҡ, ауыҙ итегеҙ, ауыҙ итегеҙ. Ауыҙ итегеҙ. Әйе. Балалар бик тәмлегә. Ашағыҙ, сәй эсегеҙ. Киленкәйем, Зифаҡайым көсләп-көсләп эсер кешеләрҙе. Бөтөнөһөн дә ауыҙ итегеҙ, етешегеҙ, етешегеҙ, балалар. Етешегеҙ. Етешегеҙ. Фәүзиә апай, мына балны тәмләп-тәмләп, бал ашайбыз, сәй эсәбез. Ә кешенең бал кортына нисек тоташсы икән? Шуны бер дә беләһе килә бит әле ул. Бик бал кортлары усал бит. Был борын-борындан, балалар, былай булган дип ишеттем. Бер һунарсы һунарҙан ҡайтып килһә, һыбай аты туҡтап ҡалып, сапсанып артҡа бик нигә сигенә. Һунарсы аптырап ҡала. Тирә-яҡҡа ҡараһа, шәйләй. Бер ағас башында айыу үкерә-үкерә бал корттар белән, ниндәйҙер корттар белән алыша. Ә үҙе алғы тәпәйҙәре белән өнгә кереп, тиҙ генә нәмәлер ашай. Һунарсы атып ебәрә, атып ебәргәс, аю килеп төшә лә, һунарсы тагы бернисә мәртәбә атып карагач, эргәһенә килә, таеш таба тынып калгач, эргәһенә килә. Шуннан караһа, тегенең кулында теге татлы әйбер калган. Был исе татлы булгач, авыз, авыз итеп тә карый да, тамга, агачка тамга салып кайтып китә. Менә шуннан башланган инде, балалар. Халык, халык солыклык белән шөгыльләнә башлаган. Әйе. Был баллар юкә балы. Юкә балы был бик данлыклы, үзе тәмле, үзе файдалы, үзе туклыклы юкә балы. Юкә балы. Ул ниндәй генә илләрдә алтын медальләр алмаган. Ул да нидә Парижда алтын медальгә лаек. Анан Бухарестта көмөш медаль белән дипломга лаек. Эрефорд ҡалаһында алтын медаль ала. Мәскәү ҡалаһында Росаград күргәҙмәһендә тағы алтын медаль ала. Икенсе тап, анан бөтә донъя Берлин күргәҙмәһендә ул тәме белән бөтен халыкты таң калдыра. И нигә Башкорт гыйльми тикшеренү үзәгенә ике алтын медаль бирелә. Мына шулай балалар безнекеләр. Әйе. Шуннан инде халык нигә үзенең торлагына кыргай кортларны якынлаштыралар. Хәзер шуның белән умартачылык белән шөгыльләнәләр бит инде хәзер. Әйе, әйе, менә шулар кайдан килеп чыга әлеге. Эсеп утырыгыз, эсеп утырыгыз, тәмләп утырыгыз, бөтенесеннән дә тәмләгез. Һез шуга да матур йырлайгыз. Бер йырыгызны ишетеп җибәрегез әле. Тыңлыйк әле йырлаганыгызны. Оят булмас микән, балалар? Ак карсыга меннән, күк карсыга бер төрлө баллар була әле ул? Беҙҙең Башҡортостан, балалар, урманға бай, урманда бөтөн йүкә белән саған ағастар үҫә. Беҙҙең далаларыбыҙҙа һутлы үләндәр күп. Ҡомбағыш, ҡомбағыштан да алалар. Ҡарабойҙай, ҡарабойҙай бер ҙә ҡалышмай йүкә балынан, балалар. Ул да бик файҙалы, файҙалы. Кәсеткән балы ла була, эйе. Анан һуң, балалар, мына ошо бал ҡорттары, балды йыйған, алтын, бал, ҡортлар йыйған бал алтын миҙалға лайыҡ булһа, шуны йыйған ҡорттар беҙҙең көмөш миҙалға лайыҡ бит әле ул. Ҡорттар, көмөш миҙаллылар. Эйе. Ни, эсегеҙ, балалар, эсегеҙ, тағы нигә? Ярар, йырлаттығыҙ мине. Йә, хәҙер үҙегеҙ ҙә йырлап күрһәтегеҙ әле миңә. Мәләүезгә барып ҡайтҡан йырығыҙҙы. Бер ҙә бик тыңлағы, эйе, ишеттем, тыңлағы килә. Эй, рәхмәт төшкөрҙәре! Эй, матур булды, матур йырланығыҙ. Балды данланығыҙ бит, балалар. Эйе, рәхмәт, ҙур рәхмәт. Амин, тотайығыҙ, балалар. الحمد لله الذي أطعمني وسكني وجعلني من المسلمين والحمد لله وبركاته غلا ساقب طعم باركلا اللهم اجعل نعمتنا دائما لدينا آمين علينا سليمة ولد آمين. Ебәрмәҫһегеҙ микән? Һеҙ шундай йырлайһығыҙ ҙа, бейейһегеҙ ҙә. Әйҙә бейетеп алайыҡ әле. Инәйҙе, ҡыҙҙар. Әйҙәгеҙ әле. Йәш саҡтарҙы иҫкә төшөрөп алайыҡ әле. йырланығыҙ ҙа, күңелемде шатлыҡ белән тултырҙығыҙ, балалар. Шул хәҙәре шатмын. Тағы ла килегеҙ, тағы ла шулай ултырырбыҙ. Ҡунаҡ булайыҡ шулай. Бер-беребеҙгә йөрөйөк шулай. Шулай. Башҡортостанымдың балы иң тәмле, иң файҙалы. Беҙҙең Башҡортостаныбыҙ данлыҡлы, бөтә илгә балы белән билгеле. Беҙҙең башҡорт балы бөтөн илдәргә донъя кимәлендә таралған. Ярай, Фәүзиә апа, бейенек, йырланыҡ, ба, сәй эстек, бал, балды ҡотлап, һиңә оҙон ғүмер, шулай балың уңып торһон. Нескә-нескә генә бал ҡорттарың осоп-осоп ҡына тәмле бал йыйһындар. Әйе, шулай, иҫән-һау. Беҙ ҙә хәҙер ҡайтайыҡ инде. Әйҙә, ҡыҙҙар, әйҙә. Башкирский вокальный коллектив «Миляш», Давлеткулский сельский клуб. Молодцы! Балалар киттеләр. Үҙем дә хәҙер бабайым янына китәйем инде, умарталарын ҡарашырға. Һау булығыҙ.